Anguttara Nikāya, Catukka Nipāta Pāli, Dutiya Pāṇātaka Sutta အမှတ်စဉ် 3၊ ပထမ သံဝါသ သုတ္တ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāsā madhuraṃ antarāsā virajaṃ addhānamaggapaṭipanno hoti. Taṃ bahulā bhikkhū gahapatī ca gahapatāniyo ca antarāsā madhuraṃ antarāsā virajaṃ addhānamaggapaṭipannā hoti. Atha kho bhagavā maggā ākamme aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Addasantu kho gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvasā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvassati. Svo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Devo svāya saddhiṃ saṃvassati. Devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Katañca gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvassati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātī adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo miccharemalappayayutthitena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Akkosaka paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā passa hoti. Pāṇātipātīnī adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā miccharemalappayayutthitena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Akkosikā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvassati. Katañca gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātī adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo miccharemalappayayutthitena cetasā agāraṃ ijjhavassati. Akkosaka paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā passa hoti. Pāṇātipātā pativiratā Adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā. Sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamāccareṇa cetasā agāraṃ ijjhāvatati. Anankoṭikaparibhāsikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Katthañca gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti pāṇātipātā pativirato adinnādānā pativirato, kāmesu micchācārā pativirato, musāvādā pativirato, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativirato. Sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamāccareṇa cetasā agāraṃ ijjhāvatati. Anankoṭikaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhariya khassa hoti pāṇātipāṭinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvatati. Ankoṭikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Katthañca gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti pāṇātipātā pativirato sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamāccareṇa cetasā agāraṃ ijjhāvatati. Anankoṭikaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhariya vassa hoti pāṇātipātā pativiratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā. Sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamāccareṇa cetasā agāraṃ ijjhāvatati. Anankoṭikaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho gahapatayo cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā katariyā paribhājjakā, te honti jānipatayo svaṃ saṃvassamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo katariyo paribhājjako, bhariyā sīlavatī hoti vadaññū vītamāccarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamācaro, bhariyā hoti dussīlā katariyā paribhājjikā. Sāpi svaṃ saṃvattati devena paṭinā saha. Ubho sattavaḍḍhinyū ca tiññatā dhammajīvino, te honti jānipattiyo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Athātaṃ pasurā honti hātukaṃ upajāyati, amittā domanā honti pubbenaṃ tamatīlinaṃ. Idaṃ dhammaṃ saritvāna tamatīlabbhatha ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kāmakaminoti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.